الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اتقوا الله يا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا صدق الله العظيم Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, er kesniñ bu faniy dünyada Allah tarafından verilgen ömüri ve rızqı bardır. Er kes öz rızqına razı olıp, ömürini Allahu Taalânıñ ve dinge lâyıq şekilde, Allahu Taalânıñ emirlerine lâyıq ve dinge lâyıq bir şekilde ömürini keçirmesi kerektir. Bu dünyada öz rızqını eda etken kimse ne bir daqqa ömürini uzata bile, ne de bir vaqıt öz ömürini qısqarta bile. Ecel keldimi bu dünyadan ayırılmaq mecburidir. Yapqan sevaplarnı ve günahlarnı Allah qatında körip, mıtlaqa esapqa çekilecektir. Ömüri içinde toplağan mal-mülkni yaqın soy-aqrabası öz aralarında paylaşırlar. İnsan ölgenden soñ onıñ malı-mülkü yaqınları, işte, soy-sop aqrabaları arasında paylaştırılır. Aslında bundan añlaymız ki, insanğa bu dünyada ait olğan hiç bir şey yoqtır. Bütün her şey, bütün mülk, bütün varlıq Allahnıñdır. Bizler ise bularnı vaqtınca qullanmaqtamız. Eger vefat etken kimse mal-mülkni ayatında, sağ olğan vaqıtte, Allah Quranı Kerimde belgilegen şekilde yaqınları arasında bölmese, olar onı öz aralarında o insannıñ ölgenden soñ qavğa-köteknen, şamatanen bölüştirirler ve bir-birlerine duşman olurlar. Ki öyle ola bizim hayatımızda. Miras aqqında bu nasledstvo degenimiz şey, işte mirastır. Miras aqqında Yüce Allah Quran-ı Kerimde hutbe başında oquğanım ayet-i kerimede şöyle haber bere, Ana-babanıñ ve aqrabalarnıñ miras olaraq qaldırğan şeylerinde erkekler içün isse bar, bir pay bar. Ve kene ana-babanıñ ve aqrabalarnıñ miras olaraq qaldırğan şeylerde qadınlar içün isse bar, yani bir pay bar. Mirasnıñ az olsun, çoq olsun, isselerge, yani paylarğa bölünmesi farzdır, dep buyura Nisa suresiniñ yedinci ayetinde. Bölünecek miras Allah tayin etken şekilde olmalıdır. Yani oğlum saña şu qalsın, qızım saña bu olsun degil. Onıñ, bizim Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde tayin etken isseleri, payları bardır dinimiz boyunca. Çünki tek Allah öz soñsuz bilgisinen fayda ve zararnı, neniñ yahşı, neniñ yaramay olğanını bile. Erkek ve qadın mirastan nasıl pay almaq kereklerini Yüce Allah böyle bildire Quran-ı Kerimde. Nisa suresi kene de on birinci ayetinde Allahu Teala şöyle buyura, Allah sizge balalarıñız arasında erkekke qadınnıñ payından eki qat ziyade verilmesini emir etti. Yani, bizler öz evlâtlarımız arasında mal-mülkni paylaştırğanımız vaqıt, erkek. qızdan, yani qız balamızdan eki qat ziyade alması kerektir. Allahu Teala bunı Quran-ı Kerimde buyura. İşte, adalet qaydadır? Bu nasıl bir dindir ki, böyle adaletsizlik bizlerge ketirgendir dep, din duşmanları ve İslâm qarşıtları bizim qarşımızğa tikile bileler. Amma aslında erkekniñ eki qat pay daha çoq alması eñ adaletlisidir. Alimler tarafından şöyle bir izaat bardır, açıqlama bardır, erkek bir evniñ, bir evniñ reisidir, yolbaşçısıdır, o qorantasını baqar. Ve şöyle tüşüneyik, üç payğa bizler malımıznı bölüştirsek, onıñ eki payını erkek alır, bir payını qız alır. Adaletsizlik olıp çıqa, eger birinci baqışta baqsaq. Amma, meselâ, o evlâdımız bir qıznen evlengeni vaqıt, oğlumız, onıñ elinde eki parça var ya, o evlengen qıznıñ elinde de bir parça bar, üç ola. Qızımız bir pay alğan edi, o da barğan erkekke O erkekniñ de üç payı bar, eki payı bar, bunıñ da bir payı ettimi üç, üç ola. İşte, Allahu Teala adildir, adaletlidir. Bizler çoqusı vaqıt körüngen kibi er şey degildir. Çoqusı vaqıt yañlış qararlar verirmiz. Amma Allahu Tealanıñ adaletsizliginden bizler, yani adaletli olğanından şübe etmege başlay insanlar. Sayğılı musulmanlar, bir de bizler bugün 21-nci asırda yaşaymız. Bizim urf-adetlerimiz başqa, biz böyle bir şey körmedik dep, bu manaçıqnen bizler Allahu Taalânıñ qoyğan sıñırlarından Keçmemek kerekmiz, aqqımız yoq. Kimse bu miras, bu nasledstvo paylaşımını, yani pay paylaşımını deñiştirip olamaz. Allahu Teala onıñ belli ölçülerini Quran-ı Kerimde bizge vergendir. Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde buyurğan, Ey ashabım ve ümmetim! Diqqat etiñiz, cahiliyeden, yani caillik devrinden qalğan adetler yoq etildi ve ayaqlarımın tübüne alındı. Veda hutbesinde bu sözlerni müminlerge aytqandır Peyğamberimiz. Buña köre dinimizge esaslanğan miras paylaşuvları olması kerektir. Ve dinimizge esaslanmağan miras paylaşuvları yañlıştır. Yüce Allah Quran-ı Kerimde şöyle buyura, Bular, bu miras ükümleri Allah qoyğan sıñırlarıdır. Kim Allahqa ve Peyğamberine itaat etse, mirasnı dinge köre paylaştırsa, Allah onı tübünden özenler aqqan cennetke qoyacaqtır. Anda er vaqıt qalacaqtırlar. İşte eñ büyük qurtulış budır. Amma kim Allahqa ve Peyğamberine qarşı kelse ve sıñırlarını tanımayıp keçse, mirasnı dinge köre paylaştırmasa, Allah onı er vaqıt qalacağı bir ateşke kirsetir ve onıñ içün alçaltıcı bir azap bardır, Nisa suresi, on üçünci, on dördünci ayetleridir. İşte köremiz ki, bizler Allahu Tealânıñ qoyğan sıñırlarından ne qadar çetleşir isek, büyük bir fitnege, qavğa-şamatağa sebepçi olurmız. Miras olsun, başqa meseleler olsun ümmetiñ içerisinde. Onıñ içün Allahu Tealânıñ qoyğan sıñırları içerisinde musulman olaraq yaşamamız kerektir. Böylece er bir musulman yaqınlarından biri vefat etse mirasnı, mirasından evel cenaze işleri baqılmalı. Miras nasıl paylaştırılır? Başta cenaze merasimi ötkerilir, soñra ölgenniñ borcları var ise, o borclar ödenir. Cenaze esnasında bizler soraymız, Bu meyitniñ, mevtanıñ, borcları varmı? Eger var ise, işte yaqınlarından kim var boynuna alacaq dep soraymız. Çünki insanlar arasında haq-huquq vardır. Borc bergen adam o borcunı qaytarıp almağa aqqı bar. Amma insan vefat etti, onıñ borcunı berip qaytaralmadı, eceli keldi. İşte onıñ içün onıñ malından, mülkünden, onıñ ölüminden soñ o borc bergen kişige onı qaytarmaq kerektir. Soñra vasiyeti var ise o mevtanıñ, vasiyeti ödenmelidir. Hayatta eken, sağlıqında olğanda birisine vasiyet ete bilir. Amma dinimiz boyunca bilemiz ki, vasiyetler eñ çoq malnıñ üçte birini bizler vasiyet ete bilemiz. Yani malımıznıñ tamamını bizler vasiyet etalmaymız. İşte o artqan mal-mülk, işte cenazesi yapıldı, insanıñ borcları qaytarıldı, vasiyeti yerine keldi, ondan artqaç qalğan mal yaqınları, soy-sopları arasında paylaştırılır. Dinimiz boyunca bu bu şekildedir. Elbette bu kimselerniñ musulman olmaları şarttır. Musulman olmağan birisine miras payı tüşmez. Musulman olmağanlardan miras payı yoqtır. Miras dağıtıluvında aynecilik yapıp özüne daa ziyade mal almağa tırışqan kimseler büyük günah içindedirler. Bu maldan sadaqa berseler de günahtan qurtulamayacaqtırlar. Sevimli Peyğamberimiz şöyle buyurğan, Allahu Teala haramdan verilgen iç bir sadaqanı ve abdestsiz qılınğan iç bir namazını qabul etmez. Allahu Teala cümlemizge bu dünyada yaşağanımızda insaf bersin. Epimiz nefis saibi varlıqlarmız, elbette. İnsanlar bir-biriniñ ziyaretine ketmezler. Emcedir, aladır, dayıdır, ana-babadır, işleri çoqtur, amma ne vaqıt bir araya toplanırlar? Olar bu dünyadan ketkenden soñ. Cenazede körüşürler çoqusı vaqıt ve miras, bu nasledstvo paylaştırılğanı vaqıt bir arada olurlar, er kes özüne bir pay tüşkenini ortağa qoyar. Allahu Teala böyle insafsızlıqtan bizlerni qorçalasın. Allahu Teala yüreklerimizge sağlam iman versin. Bu dünya malınıñ tek bu dünyalıq içün olğanını Bizler bileyik ki, Peyğamber Efendimizniñ de, aleyhissalâtu vesselâmnıñ aytqan kibi, insanıñ artından üç şey kiter, onıñ ölüminden soñ eki şey artqa qaytır, bir şey onıñnen beraber qalır. Birincisi, mal-mülk, ekincisi, qorantası, soy-sop, aqrabasıdır. Üçüncisi de onıñ yapqan amelleridir, bu dünyada yapqan yahşılıq veya yaramaylıqlarıdır. Mevtanı defn etkenden soñ, mal-mülk, ev, barq, bütün her şey, aqçı, soy-sop artqa qaytır, evge qaytır. Amma onıñnen beraber qalacaq olğan onıñ amelleridir. Qabrinde onıñ ameline köre sual soralır. Onıñ içün bu dünyağa özüni qaptırğan ve hiç bir şeyni, hiç bir Allah'ın qoyğan sıñırnı tanımağan kimselerden olmayıq. Allahu Teala bizlerge öz dinimizni kerekli kibi ögrenip, Öz kelecek evlâtlarımızğa, öz kelecek nesillerimizge ögretip, böyle olmaycaq musulmanların arasında dünya malı içün qavğalarnı yoq etecek bir ilim vereyik ki, balalarımızğa olar böyle bir şeyge nail olmasın. Bunıñ bir altında qalmasınlar. Allahu Teala insaf bersin, kendisine lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh. Ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyih. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's-sıdkı vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-kurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhu'l-azîm. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz ki, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.